Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlarım! Bugün biz siznen Velilâ qartbabaynıñ qorandasına musafirlikke keldik. Selâm aleyküm, Velilâ qartbabay! Aleyküm selâm, hoş keldiñiz, aqşam şerfeñiz hayırlı olsun! Sağ oluñız, Velilâ qartbabay, aytıñız bizge, qaysı köyde siz doğdıñız, qaysı, nasıl yılda siz Qırımğa keldiñiz, Novoivanovka köyüne? Men 1935 senesi Qarasuvbazar rayonında Köpürli köyünden dünyağa keldim. Bizim qorantada altı bala edik, anam, babam i altı abalarım, ağam, kadelerim. Epsimiz köyde yaşadıq. 1944 senesi on sekizinci mayısta köyden bizni sürip çıqardılar. Alıp kelip vagonlarğa yüklediler. Ondan bizlerni Özbekistanğa alıp bardılar. Onda Kakan şeerine tüştik. Onda abalarım, kadelerim yaşadılar ve fabrikada çalıştılar. Biz 1944 senesi Qırımğa qaytıp keldik. Epsimiz, Allağa şükür, Vatanımızdamız. Qartbabay, aytıñız bizge, Novoivanovka köyüne siz qaysı yılda keldiñiz? Novoivanovka köyüne 2007 senesi men keldim balalarıma. Çünki apayım keçindi, bir özüm qaldım. Şimdi men balalarım qatında yaşayman. Allağa şükür, balalarım bar, eki balam bar. Kelinim bar, torunlarım bar, epsimiz bir üyde yaşaymız. Velilâ qarbabay, mına men körem, siz çoq resimler kösetesiz. Kösetiñiz bizge, kim bu resimlerde bar? Mına bu resimde bizim qoranta. Mına bu resimde ortada anam, onıñ tögerek çetinde abalarım, kadelerim, men, mına bunda. Mına qorantada anam, aqam, meni apayım i torunlarım mında. Mına resimde de abam, onıñ balaları, men, mına bunda, bu resimde. Mınavı Qırımda çıqqan süret, anam özü, bir özü, anam bu. Mına fotokartoçkada dayım, anam, kiçkene qardaşı 1939 senesi armiyağa alına, Finlândiya cenkinde iştirak ete, Cenkni Yaponiya cenkinden pitirip, Qırımğa kele. Qırımğa kelip, ana, ana-babasın, abaların qıdıra, birevin tapmay. Onı Qırımdan 24 saat içinde oğa ruhsat bereler taşlap ketmege. O qıdırıp Uralğa bara, Uraldan ana-babasın tapmay, olar onda keçineler. Qız abasın tapıp, olarnı Özbekistanğa yollay, bizlerni taba, epsimizni Özbekistanğa toplap, özü qorantasıman, apayıman Kostromskoy oblast, gorod Neya, onda kete. 1990 senesi keçine, onda meftun boluna. Velilâ qarbabay, aytıñız, siz mektepte qırımtatar tilini ezberlediñiz, oqudıñız? Özbekistanğa barğanda birinci yıllarında qırımtatar tili degen şey yoq edi. Qırımtatarca oqumadıq. Meni özüm dörtünci sınıftan oqumağa başladım. O vaqıtlerde bek qıyın edi. Oqumağa da, barmağa da, üstümizde kiymege de şeyimiz yoq edi. Çünki epsimiz qorantada qaç bala bolsaq, men özüm yedi klass pitirip, tehnikumını pitirip, şay etip epsimizden bilgili bolğan soyu men boldım. Tatarca tillerini üyde epsimiz yahşı bile edik, çünki biz Qırımda yaşağanda tatarca laf ete edik. Sağ oluñız, Velilâ qartbabay, siz bugün bizni aile degerleriñiznen tanıştırdıñız. Ne isteysiz aytmağa bizim seyircilerimizge? Sizlerge men aytacaq sözüm şu ki, endi mında yaşaymız, öz Vatanımızda yaşaymız, sizlerge yollar açıq. Özümizniñ tilimizni saqlap qalmaq içün sizlerge oqumaq kerek, tilimizni üyrenmek kerek. Oqumaq i büyümek, Vatan siziñ qoluñızda. Sağ oluñız. Mına bunday da qaramaq kerek.